TRPC ni chairperson Patal Kanya Jamatia ni saktharmung bai chasalo kaisa pandani bisingtwi Ompi Kosmaipara amchaini 63 family ni 168 voters Tipra Motha yakarwi romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MP Rebati Tripura. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। जेपी नड्डा जिंदाबाद। जेपी नड्डा जिंदाबाद। डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य। Bharatiya Janata Party zindabad. Zindabad, zindabad. Bharatiya Janata Party zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम। Tipra Motha yakai BJP phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakai phai BJP. Phainai Lok Sabha chongmarino kitingwi haste BJP ni ojamarok hasteo khlai tongo dalbidal samung bwtangrok. Aboni kwcharono nukjagwi tongo dalbidal amchaini dalbidal bodol yakarwi BJP bodolni bana romphaimanirok. Abo hai kheno TRPC ni chairperson Patal Kanya Jamatia ni saktharmung bai chasalo kaisa pandani bisingtwi Ompi Kosmaipara amchaini 63 family ni 168 voters Tipra Motha yakarwi romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MP Rebati Tripura. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi MP Rebati Tripura sakha. Tini chwng Ompi Mondolni amo kaisa Bru settlement jeta Khasmai kami, Khasmai par aro chwng tini jogdan program kaisa khaikha, aro 63 families ni 168 voters Motha yakarwi chini Bharatiya Janata Party o phaikha. Borokno er age onek bul bujiriwi borok oro kisa onno lama himbani chini bukhuk Patal Kanya jokhon bwchakha, aphuru borok oro prai 100 rok hai vote rikha, baki onno jaga thangmani borok sai mankha kok simi sao kebo kam khaiya. Aboni bagwi tini Narendra Modi borokno jebabe hajar hajar koti taka rang khorcha khlai borokno oro joto nagorikni je manthai facilities ri tongo, abo borok bujikha, Narendra Modi sara upai kwrwi, haini bagwi BJP o borok tini jogdan. हाय और शुभेच्छा। आज खासमाई कामी, ये रीसेटलमेंट नया एक रीसेटलमेंट सेंटर है, ओम्पी मंडल का अंदर में ये गाँव है। यहाँ पे आज 63 फैमिली का 168 वोटर्स तिपरा मोथा छोड़ के हमारा बीजेपी में ज्वाइन कर रही है। तो हम सब जानती है, बीजेपी का वगैरह और कोई party, not only Tripura, पूरा इंडिया में, अभी पूरा इंडिया में डायनेमिक लीडरशिप नरेंद्र मोदी का अंदर में जो देश आगे बढ़ रही है, देश को आगे चला रही है, विश्व पतंग का ऊपर देश को आगे लेके जा रही है, इसमें सभी एकता करके आने वाला दिन में उन्नति करने के लिए आज का ये समावेश है, शामिल है। और मैं उम्मीद करता हूँ, 2024 लोकसभा इलेक्शन चुनाव में हम लोग बहुत ताकत से, मजबूत से ओवरऑल इंडिया का साथ साथ त्रिपुरा में भी दो पार्लियामेंट्री इलेक्शन में हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा वोट लेकर दोबारा फिर त्रिपुरा में दो एमपी हम जिता के देंगे। यही आज का ये प्रोग्राम का सिंबलिक है। तो मोदी जी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, क्योंकि 25 इयर्स बोडो शरणार्थी का जो जाजाबर जीवन है, इसको मुक्त दिलाने के बाद अभी महसूस हुआ, अभी उन लोग का पास भी ऐसा, इन लोग का सोच चिंता विचार में ऐसा आ गया, मोदी का बिना इन लोग का ज़िंदगी में चलना बहुत मुश्किल है। तो आने वाला दिन में ये खासमाई कामी जो सेंटर है, वहाँ पर बहुत कुछ और भी बाकी है। यहाँ पे रास्ता कह सकते हैं, road connectivity, electric connectivity, water connectivity, school, network, जो भी है, जो डेली लाइवलीहुड में जितना भी चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है और भी बाकी है। लेकिन हम लोग का यही उम्मीद है, वहाँ पर का खासमाई कामी में जितना भी वोटर्स है, 900 ज़्यादा वोटर है वहाँ पे, तो ये वोटर सब बीजेपी का साथ जुड़ेगा और इन लोगों का जो डिमांड है, वो डिमांड भी सब कुछ मिल जाएगा। आज का ये सिंबलिक की, आज का ये ज्वाइनिंग प्रोग्राम है। Pandani paithago Ompi Kosmaipara amchaio bwskangni salo haphangni bwkhaktwi joto nangmani sep sap rwjaknai hwnwi kok rwkha TRPC ni chairperson Patal Kanya Jamatia. Ompini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.